Jakarta ya, baru turun hujan ini macet langsung. Kondisi lalu lintas Kota Bogor ini ya, update kondisi lalu lintas akibat hujan yang baru saja turun melanda Jakarta ya, macet parah. Oke, mungkin sekian dulu ya informasi update kondisi Jakarta berimbas hujan macet parah ya. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Sampai bertemu kembali di video selanjutnya. Terima kasih.